Okay, let's start today's nature. This is a video talking about the news of the nature's website, the UK's famous science magazine. こちらのビデオはイギリスの科学雑誌ネイチャーのウェブサイトに投稿されたニュースをできるだけわかりやすく解説していこうというものです。Today's theme is Ancient Genomes Suggest Dual Origin for Modern Dogs. 古代のゲノムが現代の犬に2つの祖先があることを示すです。First, I talk about in English and second in Japanese. Let's start. Not only one types, but two types. Wolves is the origin of the dogs. And this is based on the analysis of genes that ancient and present dogs and wolves. And present and before the researchers think that the research about the dog's DNA tells that this animal becomes the form in now about 10,000 to 40,000 years ago. But whether the animal showed on the East Asia or Europe is disagreed. Now, the research about the dog's genome have been gone very well. The Oxford University's researching team analyzed 59 types of the ancient Europe dogs' mitochondrial DNA, and at the same time analyzed the dog that is 4,800 years ago, that ago's DNA. And also, the researchers analyzed the Samoyedo, that is known to be the pet dog, that has a very same feature between the old dogs. They tries in saying it easy, making and reconstructing the dog's family map, finds a very intriguing thing that the old dog separate to the East Asia and West Eurasia. Separated two types. Yes, once 14,000 years ago to 6,400 years ago. Distant is called in millennia. During millennia, as tells us that each other each regions of wolves evolved the dog because of adapting to the each region, the researchers think, and this is only the hypothesis.
The problem of this hypothesis is there is no archaeological there's no archaeological reason around there. But this hypothesis is very intriguing, and so the researchers want to research about the dog's origin more and more. はい。一つのタイプではなく二つの狼から、2種類の狼から犬が進化したということが分かってきました。これは古代、現代、様々な犬のゲノム解析から明らかになってきたことです。今まで犬に関する研究というの中では、だいたい1万年前から4万年前の間に現在の姿になったとされてきました。しかし、この犬がどこで出現したかということに関してはなかなか分かってこない状況が続いていました。そして現在犬のゲノムについて広く研究が進められ、解析が進められています。今回のオックスフォード大学の研究チームによる研究では、彼らは59種類の古代の犬のミトコンドリア DNA を解析して、そして同時に4800年前の完全な犬の DNA も解析しました。そしてそれと比較するためにサモエドと呼ばれるですね、寒いところに住んでる犬でしたっけ、サモエドって、どちらかというと古代犬によく似ているとされるこのサモエドと呼ばれるペットの犬の DNA も解析しました。そして、彼らの取り組みはどういうことをやったのかというと、言ってみたら犬の家系図を作ろうと、狼からどんな風に進化してきたのかということを家系図を作ってやろうという彼らの取り組みで分かった最も興味深い発見というのは、犬が東アジアのタイプと西ユーラシアのタイプ、この2つに分かれたのは1万4000年から6400年前であるということです。このタイミングで2つのタイプの犬が出現したと。東側のタイプの西側のタイプと。そして研究者たちはこの違いはそれぞれの地域の狼から犬が進化したため、そうすることによって各地域に適応するために当時の人間が考えたのである、そう研究者たちは考えていますが、人類学的な裏付けが全くないため、そこはこの仮説の問題点と言えるでしょう。ただこの別々の狼から2種類の犬が出現した、そして2種類のタイプの飼い犬というのが成長していった進化していったという考え方は非常に興味深い考え方で興味深い仮説です。研究者たちは今後も研究を進めて、この犬に関して、犬の祖先に関してより研究を進めていきたいと考えているということでした。And this video is by MASAHIRO UMEMURA. Thank you very much for listening. Goodbye.